Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев Красногорск но Юкаменск ёросъёсы вуылӥз. Кӧня ке интыосын пумиськонъёс ортчытӥз, калыклэн сюлмаськытӥсь юанъёсызлы валэктонъёс сётӥз. Секыт учыре шедемъёсты юрттэт. Эгра ёросысь ужбергатӥсьёс «Банк одежды» нимо центр усьтӥзы. Дӥськутлы, пыдкутчанлы шудонъёсты кулэяськисьёсты нуналлы быдэ витё. Вормонэз ваемзы понна медальёс. Можга ёросын 900 ветеранъёс медаль басьтӥзы. Уж вакытэ фронт мышкын тыршыса ужамез понна кунданъетэн пусъемын Анастасия Тимофеева но. Туннэ уждунъя пунэмъёс 24 миллион 200 сюрс манет тыр пусъемын. Толэзь ӵоже лыдпус ог 10 миллион манетлы будӥз. Пунэмъёс вань Балезино, Кез, Каракулино, Глазов, Яр ёросъёсын но Глазкарын. Уждунэз дырыз дыръя тырымтэен, солэсь быдӟалазэ кулэстэмен но герӟа кунпуш ужъёсъя министр Александр Первухин лушкаськон учыръёслэсь йылэмзэс. Соос 25 процентлы тросгес луизы. Калыклэсь коньдонзэ пӧяса кыскон учыръёс 20 процентлы будӥзы. Сыӵе лыдпусъёс верамын вал элькунлэн тӧроез дорын ортчем кенешонын. Кык толэзьлы йылпумъянъёсъя элькунамы йыружъёс 10 процентлы тросгес пусъемын. Вераны кулэ, шаерамы улӥсьёс асьсэос но саклыксэс ыштӥзы. Ваньбурзэс утён сярысь туж ик уг сюлмасько. Лушкаськисьёс капчиен киулто чаклатэк кельтэм сумкаосты, подъездъёсысь коляскаосты но велосипедъёсты, уйлы кельтэм автомобильёсысь дуно смартфонъёсты, планшетъёсты, навигаторъёсты. Озьы ик куинь поллы тросгес луизы складъёсысь, вузкаронъёсысь лушкаськон учыръёс. Кылдэм югдурез лыдэ басьтыса, калык пӧлын, предприятиослэн но огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссы пӧлын валэктон ужез кужмоятыны кулэ, пусйиз министр. Туэ тулыс гурт возёсъёслы. 505 сюрс гектар вылэ валэсъёсты кизьыны кулэ. Нош огло миллион гектарлэсь трос музъемъёс киземын луозы. Тысё но пуртэсоёслэн кидысъёссы тырмыт дасямын. Со пӧлысь 75 процентэз умой ӟечлыкен. Кылем арен ӵошатыса, со 3 процентлы тросгес. Со сяна, кидысэн вырись возёсъёс 10 сюрс тонна мында вылӥ репродукциен кидысъёс вузаны дась. Удалтытӥсь сылалъёс 6 сюрс тонналэсь тросгес дасямын. Со гектарлы быдэ 7 килограммен усе. Кылем арен ӵошатыса, со ӧжытгес. Техникалэн дасьлыкез мимала выллемгес кадь. Дизель эстӥськон кулэезлэсь 20 процент басьтэмын. Тулыс бусы ужъёсты вакчи дыр куспын но пайдалыко ортчытон, кизёно музъемъёслэсь быдӟалазэс утён, тырмыт пудо сиён дасян вылысь гурт возёсъёс но ёросъёс пӧлын конкурс ялэмын. Вормисьёсты быръыку лыдэ басьтӥськозы техникалэн дасьлыкез, кидысъёслэн ӟечлыксы, удалтытӥсь сылалъёслэн мындалазы. Сюресъёслэсь ӟечлыксэс умоятон ужъёс туэ азьланьтэмын луозы. Туэлы та ласянь чакланъёсты шараяз туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Оглом сюресъёсъя фондысь 4,5 миллиард манет коньдон висъямын луоз. Со сяна, Удмуртия 600 миллион манетлэсь ятыр уксё басьтӥз федерал бюджетысь. Элькун тӧро верамъя, туэ но уже кутэмын луоз сюрес вылэ одӥг полэс асфальт вӧлдон амал. Технология со вылэ кыкетӥ полэсэз вӧлдӥське ар ортчыса гинэ. Кылем арын таӵе амалэн выльдэм сюресъёс умой толйизы. Али сюресчиос куазьлэсь тупатскемзэ витё. Кӧс луиз ке, сюресъёс вылын тупатъян-выльдон ужъёс кутскозы. Удмуртиын бадӟым машинаослы сюрес ворсаськиз. Со радъяське тулыслы быдэ сюресъёсты утён вылысь. Фураослы ветлыны лэземын ӧвӧл 14-тӥ куартолэзёзь. Сюрес усьтэмын спецслужбаосысь, коммунальной сӧзнэтысь гинэ секыт техникалы. Прицепен бадӟымесь машинаосты каре пыраны лэзёнтэм сярысь пуктэт кутӥське сюресъёсты утён вылысь. Секыт техника асфальтэз уродмытэ, нош сюресъёсты тупатъян-выльдон дуно усе. Соин ик карын секыт техникалэсь мынон-ветлонзэ кулэстон сюресъёсты утёнъя одӥгез пайдалыко амал луэ. Со сяна, гужем 32 градуслэсь пӧсь дыръя сыӵе автомашинаослы ветлыны нимаз куронъёс пуктэмын, соослы уйин гинэ мыныны лэзёзы. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев Красногорск но Юкаменск ёросъёсы вуылӥз. Кӧня ке интыосын пумиськонъёс ортчытӥз, калыкен сюлмаськытӥсь юанъёслы валэктонъёс сётӥз. Азьланьтоз рос-прос Борис Петров. Кун Кенешлэн тӧроез нырысь ик ӟечкылаз Красногорск ёрос газетлэн редакцияз ужасьёсты. «Победа» газетлы 80 ар тырмиз. Владимир Невоструев журналистъёслы сӥзиз лыдӟисьёссэс ужась калык сярысь материалъёсын шумпоттыны, элькунлэн но ёрослэн азинсконъёсыз сярысь тросгес гожъяны. Лыдӟо, лыдӟо, ярато, именно гурт калыкъёс сярысь витё. И тани мон шуисько, наши маяки животноводъёслы йылпумъянъёс лэсьтӥськом, кызьы толэзьзэ соос ортчытӥзы быдэс толэзь, кызьы ужазы. Отын вроде бы как кыӵе ке, вот, цифраос ведь. Со гольык цифраос, мар кадь, но со ачиз шуо, отын, пе, адямилэн вань тыршемез адӟиське. Владимир Невоструев Юкаменск ёросысь тужгес усто ужась возёсэ вуылӥз. «Родина» огазеяськон сюрслэсь уно йырсюро таза пудо вордэ. Лыдзэс ялан йылыто, арлы быдэ фермаоссэс выльдо, ужазы выль тӥрлык, туала технологиос кутӥсько. Кылем арын котькуд скаллэсь 6000 килограмм йӧл кыскизы. Табыш ӟеч пудо сиён бордысь потэ. Силосэн сюдӥськом, сенажен, турынэн сюдӥськом. Сиёнмы тырмыт. Комбикорм сётӥськомы. Ачимес лэсьтӥськомы татын комбикорм. Владимир Невоструев ожысь но ужысь ветеранъёсты Вормонлы 70 ар тырмонэн ӟечкылаз, юбилей медальёс сётъяз. Таӵе ужрадъёс туннэ ортчо, наверно, нырысь ик кутскиз глава, со резиденциын ортчытӥз торжественный приём. И собере элькунысь депутатъёс Кун Кенешысь кутӥзы решение, что каждый депутат должен аслаз округаз пумиськыны ветеранъёсын. Собере уйпал ёросъёсты куасэн ӵошатсконъёс огазеязы. Ужась коллективъёс но кивалтӥсьёс нырысетӥ тол спартакиадае пыриськизы. Борис Петров, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Секыт учыре сюрем адямиослы но семьяослы дӥськутэн юрттэт. Эгра ёросын «Банк одежды» нимо юрттэт сётонъя центр усьтӥськиз. Сое ёросысь ужбергатӥсьёс радъязы. Дӥськутлы, пыдкутчанлы, шудонъёслы кулэяськись муртъёсты нуналлы быдэ витё. Ӝикыт ошылэн дэремъёс, кофтаос, штаниос, ӟус вылэ тырем шудонъёс, нылпиослы дӥськут. Эгра ёросысь юрттэт сётонъя центр кыкетӥ арнязэ ужа ини. Сое кылдытон бордын каргуртысь ужбергатӥсьёс тыршизы. Нимысьтыз проект гожтыса, центр кылдытӥзы. С управлением образования мы составили социальный проект, защитили его и выиграли субсидию в 230 тысяч рублей, вот, которые нам выделили на 18 мест, на 18 месяцев, и мы создадим с помощью этого проекта 13 рабочих мест. Центрын асьсэос ужбергатӥсьёс ужало. Юрт котькуд нунал усьтэмын. Секыт учыре шедем семьяос, адямиос понна татын дӥськут, пыдкутчан, пӧртэм чеберъян арбериос люкамын. Со сяна гуртоос диван, телевизор вайизы. Нылпиослы туж трос дӥськут но шудонъёс. Соослы Эграын улӥсьёс тужгес но кулэясько. Соос туж шумпотыса басьто со дӥсьёсты, шудонъёсты, прямо пиналъёсын ик лыктӥзы мамаоссы. Пиналъёсын лыктэмын, и со пиналъёс сразу шудонъёс борды кутскемын. Больницаен договор лэсьтэмын милям, и соос весь вань дӥсь обрабатываться кариське, чылкытсэ ваё дӥсьёс. Центрез ю дэнэ усьтӥзы кылем арняе, солы луыса бадӟым праздник радъямын вал. Ужасьёс верамъя, адямиос трос люкаськизы, уноез соку ик кельшымон дӥськут шедьтыны быгатӥзы. Но туж трос тау кылъёс веразы, нош со та ужын тужгес но валтӥсез. Утчало, шедьто, асьмеос юрттӥмы туж тросэзлы, адӟытылӥмы, давайте тани тӥ басьтэлэ, тӥледлы кельшоз со, тупалоз шуыса. И ещё даже благодарность туж гурмарай гожтыса уже кельтылӥзы, аха. Ну, туж умой, молодецъёс, аха. Ну, туж секыт улӥсьёс вань. Мон пайми, мон пайми, мар шуыны но да. Эграысь ужбергатӥсьёс та уже вань мылкыд карись адямиослы пыриськыны дэмлало. Дӥсьёсты центре вайыны луэ. Юргис Алексеев, Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вормонэз ваемзы понна медальёс. Можга ёросын ожысь ветеранъёсты но война вакытэ фронт мышкын тыршемъёсты медальёсын пусйизы. Туэ соосты 900 ветеранъёс басьтӥзы. Быдӟым Атыкай ож кутскем бере Можга ёросысь фронтэ 21 сюрс пала адями кошкиз. Кылемъёсыз гуртъёсы ужаны кылизы, предприятиосын тыршизы. Соос пӧлын вал Анастасия Тимофеева но. Туэ солы но медаль сётӥзы, вормонэз вайыны юрттэмез понна тау каризы. Война Можга ёросысь Чурайгуртысь Тимофеевъёслэн семьязы но пытьызэ кельтӥз. Быдӟым Атыкай ож кутскыку Анастасия Тимофеевналы 16 арес тырмиз. Агайзэ гуртысь мукет воргоронъёсын ӵош фронтэ басьтӥзы. Секыт уж кышномуртъёслэн но нылпиослэн пельпум вылазы усиз. Фронтэ кошкизы ваньмыз, кин мар ужа, весь вал но ӧй вал, кыскыса, геръез кыскыса гырыськомы вал. Пиналъёс даже турын весяллон, турнано вал ук, киын турнано, маштано, нуллоно, пиналъёс маштасько чистой, нулло валэн. Кабан тыроно вал чистой. Вон беда вал, воксё война вакыт. Али со вакытысь тодэ ваёнъёс но туспуктэмъёс кылемын на. Анастасия Тимофеевна вера, ӵукнаысен бер ӝытозь соос нюлэскын ужазы, лымытӥ гуштылыса коръёс дасязы. Нош гужем сюрес лэсьтылӥзы, юрт пуктылӥзы. Улӥзы землянкаосын, сиськыны ӵемысь ӧз вуттылэ. Куд-ог дыръя гинэ ческыт сиён сюре вал, тӧдьы нянь, соку асьсэды зэмзэ шудоен лыдъязы. Ой, туж курадӟыса улӥмы. Сиён ӧвӧл, сием потэ. Ой. Сэре берлогес ини нош марымын, Ижевскын автовокзал лэсьтыса, двухэтажный автовокзал лэсьтыса ужамы. Носилкаен второй этаже кирпич туптаськомы вал. Вормон нуналэз Анастасия Тимофеевна Можгалан пумитаз. Ӵапак соку апаез дорын вал. Шӧдтэк шорысь ульчаын «Победа» шуыса кесяськыны кутскизы. Собере ини веразы, тушмон вормемын. Бӧрдыса, вӧсяськыса, ӟыгыръяськыса соос Вормон нуналэз пумитазы. Туэ Анастасия Тимофеевналы 87 арес тырмиз, гуртаз огназ улэ. Курегъёсты возе на, сюдэ, алигес нылпиосыз кучапи вайизы. Секыт вакытъёс сярысь трос вераськыны уг яраты. Улонлэн котькуд нуналэзлы шумпотэ, но оске, азьланяз таӵе вакытъёс ноку но уз луэ ни шуыса. Али умой ини, мар сиеммы потэ, сиськомы, юиськомы, шулдыръяськомы праздникъёсы. Азьло кадь медаз лу ни, конечно, сыӵеез медам адӟе ни. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пуныосын ӵошатскон Дэри ёрослэн аспӧртэмлыко тодметэз луыны быгатоз. Шутэтскон нуналъёсы ёросын та спорт амалъя Удмуртилэн нырысетӥ элькун кубокез ортчиз. Ӵошатсконъёсы пыриськизы Свердловск улосысь, Пермь шаерысь, Татарстанысь но Чувашиысь куноос. Удмуртилэсь данзэ утизы Ижкарысь, Сарапулысь, Воткинскысь но Дэри ёросысь спортсменъёс. Пуныосын ӵошатскон Удмуртиын юнме ӧз ортчы. Улон возьматэ, тросгес но тросгес улосчиосмы та спорт амалэн тунсыкъяськыны кутско. Озьы вераны луэ, шаерамы выль спорт амал вордскиз. Ужрадлы вылӥ дунъет сётӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Со оскытӥз, таӵе ӵошатсконъёсты ортчытъяны элькунмы азьланяз но юрттэт сётоз. Тӧро озьы ик та спорт амалэз тол шудонъёслэн программаязы но пыртыны ӵектӥз. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.